Evet, herkese merhabalar. Bir oynanışla daha karşınızdayım. Hemen Insurgency Sandstorm oyununu oynayacağız. Karşılıklı diyoruz. Maç bul diyoruz. Rastgele haritalarla gideceğiz. Tekrardan doğacak. Onu bekleyelim. Yine güzel bir haritayla başladım. Umarım keyifli bir video olur. Okay, good. Evet. I'm ready. Don't die. Evet. Hedefe doğru gidelim. Damn. Enemy attack for enemy attack for. Well, that didn't go as planned. There's a guy in the window up here. Watch out. He just jumped down. Watch out in front of us. Takım telsizleri iyi çalışıyor. Enemy captured that for. Fuck. Shit, yes. Bir tanesini vurdum. Over the left. Buradan geri çıkalım. Arkadaş ya. Nişan alamadık. Neyse ki 6-4 saniye içinde hemen geri doğacak. Evet. Let's do it. Guys, time to go. Ben şuradan gideceğim. Al. Olmadı. Saniye içinde tekrar doğacak. Çok dikkat edilmesi gereken bir oyun. Aynı zamanda hani oynarken alışma süreci mutlaka var.
side of B, left side of B. West, west. Hey, I'm changing man. Reloading! They're coming in! Someone's down! Nereden geldiğini görmedik. Aynı zamanda vuran sağ taraftaki çıkan öldüren kişi. 1-1 olarak görünüyor. Yani ben bir tane, bir tane olarak. There's a guy right in front of you, Daisy. To your left. On top of some sandbags. And he's gone. Goddamn! They got a bunch of snipers up on the building, left side, west. Ah, let me load! Sure, are there guys in here to the left or the upstairs? West side, northwest, upstairs. There's a building across the street. Al. Adamı görmedim ya, dumanın içindeydi. Fucking upstairs. Turn right, there's a guy laying on the ground. Arkadaş. We're moving! Oh shit, that was the last one. Whoops. We need to fall back! Fall back! I did not realize everybody got cleared out. Jesus. Hey, we have enemy! Şu binanın içinden gidelim bari. Someone's hit! Sorry, I'm sorry. Wait! Brothers, I'm loading! Umarım bir tanesini gönderdik. Evet, gitti. Şuradan duralım. I got a small right behind you. Evet. Aha. Nereden çıktığını görmedim lan. Nereden çıktığını görmedim. Evet. امشوا يلا امشوا! Someone's watching that right side. They're just ahead! You mean east side, northeast? Where's the commander? I can get its fire support! Ya arkadaş. Yeah. There we go. I Much forgot how to use the compass. Yeah. Is it even on? You can press C to open it. Oh, mine's permanently on. They're firing mortars! Take cover! Orayı tutmalıydım.
sunucu değiştirebiliyorsunuz izlerken zaten. Türk sunucular olsa Türklerle oynasak daha güzel olur sürekli. Stick with me, observer. No. This is all according to plan, guys. Within the parameters. Yeah, we're looking for the plan. Right. Parameters of losing the point. The point is losing. Executed perfectly, guys. Executed perfectly. Yeah, alright. Observer, come back, come back, come back. Top-notch operatives we have over here. Right here. Artillery on this target. Over. Observer, this is station. You got it. Firing for effect. Our artillery is coming. Kaç. I need to load. Lan gelirler mi acaba? Watch the flanks, guys. We don't have anybody watching east side. There's a path that leads to us onto the east. Şuradan yukarıya çıkalım. Give me a second, Yahi. Oh, there's one right there. Evet bir tane daha indirdik. Hey, he just walked up and... Oh, that's not good. Observer, come back. Al. Evet yine doğacağız 30 saniye sonra. Güzel gidiyor şu an. Station, we're sending them. Bu sniper. I'm firing. Bir tanesi gitti. Evet. Guys, remember, there's multiple ways inside the building. Yeah, it's all part of the plan. Alrighty then. I need an observer. All right, here. Yeah, that was a Get good him on, attempt. guys. All according to plan. Alright, we need like 2 people over here guarding the right side flank, and we need the rest on the left side flank. Like 1 or 2 people on 2 people on top floor, 1 person on the bottom.
Gönderdik. Galiba vuran oydu. They're coming up to the building, west. Enemy northwest! Kaç kişi var? That thing will blow the cash. They don't shoot it. Şu el bombalıydı ya. Flashbang. El bombası. El flashbang galiba bu oyunda. Dinleyelim. Sis mi Any lazım? on the point. Bozmadı. The fuck? Good job, dude. Easy. Jesus, 18 Burada başarılı olanları görüyorsunuz şu ekranda zaten. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım içeriklerin devamı gelecek. Umarım beğenirsiniz.